Ala. Nya day tagkarkaradap al-alin. Ala, al-alin sa mga talaga kaslama sa dako. Ala, dalalya. Ala, dalalya. Lakay! Lakay, dalalya! Lakay! Ay, naku, dyan, ay, katagtag ba tayo? Ya? Grabe kamot kumare mo. Al-alya nga. Ni kumare Berta da ito'y kumare. Ay nako, kumare. Si Kamo gayam. Ay, pagamita ka sa tibuok mo, Mark. Siyempre kumare, nagpa-straight akmeten nagparibandak kumare. Thanks to Governor and Congressman. Ay, sana all, Mare. Sana all. Udi wow kumare. Ang paya kumare. Mayak kumare, taitid ko lang daytoy ni. 4,000 daytoy. Sagdo 2,000 kayo kumare, kini kumpare. Nagapo kini congressman, kini governor, kumare, kini kumpare. Ay, naapo, kumare. Makapakigtut ka mo. Aking may nagkarkaradap ka. Tuman, mabalik ka makamag na. Ay naapo kumare. Kasi syempre, kasapulan nga talaga nga agkaradap kumare. Haan nga makita, iti kaadwan kumare. Ay na, syempre, palimid lang daytoy kumare. Di yun tumilipatan itinaganda into no eleksyon ni congressman ken ni governor kumpare ken kumare. Tagdo 2,000 kayo ditoy kumare ken kumpare Uy, Mare. Ibagam ka da congressman kay ni governor. Isudan to ti ibotos ni ito nung madanon ti pa nagpipili. Uy kumare, baka dapay na yun na kumare. Sige, dita kayon kumare ken kumpare, panawang kayon. Taado pa, iti mapangko nga karadapan kumare. Anak ka ng ku. 1, 2, 3, 4, 5, Kumare, baka mabaling na bumulog o isang haribo lang, kumare. Ay, naapo, Mare. Pasensya ka ng hanak gamin nga mabalin nga makialam iti panubok nga inted ni Apo kanya. Ngam sigurado, mamati ak Mare nga kayam data. Kayam data, Mare. Sigurado nga kayam data. Kayam data, Mare.